Kardom Karbiang, welcome back to my channel. Pinyang litum la subdong tek ponong jila kenon ke bang ji kalong sir production present hin pen Karbila marjana ki mi ke paklang ponji do. Tutang tela subdu bu thakle ang ton alam la subdu long chithana mixina. Kalong sir production present hin pen ka son sepon Karbilam kanar jana ki mi amen ke longri ateke. Oi kumari, khala tunda ke? Kamu kumari longri ateke ma? Itum piniamat kem tereksi duty ton parsing nangi Chongji kini. Choi sir land break up Lalu panlo ke kisong pilih bantung. Itum tabang so song pen katira tulis long selendaran dana. Awal. Ikut kajian. How lo kang khak pen katira. Masolam kanar jana pan mahor kene la pen video editing abang phua men la ke Robinson Inglang la pen script la pen story la pen director abang phua men la ke Sir Tok bi la pen producer abang phua men la ke Jen Sing Rong Hang. La solam marjana litum Prabjin pen kalong sir production YouTube channel long thek ponong la ponang litum kado ka vesta me la so YouTube channel long humri da mikta la pen like subscribe video ni tha ansu selang litum slami ang song ba prang nun thek ja phan la pen ang litum jong si la so video lang mesen lipunte video phan la de sipira la pen serek tha la pen la so video long ke chok chekli lan sitami dia pon ikpo sin ning thelo la pen next video long le chetong ithunang Kardom.